Erev Tov le kulam, ibonchauvin Erev Tov. Tuni sei diu hi ahile, Shavuot chungchang thu sei u hitin. Shavuot ni jana, Torah Shebe'al Peh sim ding ham, Torah Shebechtav sim ding ham, ti chungchang thu sei u hitin. Hiche Torah Shebe'al Peh jil jal a David lengpa hi kosher ahi, ti chungchang thu toh mehbeh u hitin. Ichan geiya loupi ham hiche nilhah a Torah jil ding hi. Shavuot nilhah a hi Rabbi Israel Nazara iti pauvin, Shavuot nilhah a hi Torah ijil a ahile, lunggil tah a jan khovah keiya Torah ijil a ahile, kum lhung keiya Torah ijil louna ho, bitul Torah ibol khahna ho jouse tikkun abol ahi ti chu. Pacha ni, example a, pacha ni gammang a, gammang lah a gavah hon, thalkap ma che hon e. Gammang behseh in tin jan ahung thim chu, khu mong mong kimu talou. Ei le ei jong, ama le ama jing jong kimu talou leu ei chu. Hichan geiya chu thim ei chu. Akom cha khat a thil um jing jong kimu talou leu. Hichan geiya thim ahi tah jeh a chu, jutna di het hon talou. Ale, chilang hi kajut le hoilang gei ding ham, ti jing jong het hon talou. Ale, chomkhat jouva hi kol ahung phet tai ti chu. Second ijat ham khat kol ahung phet chu. Kol ahung phet kah a chu ada le hon ahile, khu khat amu hon tai ti chu. Hiche, kol phe, second khat, second ni kah a kol hung phet kah sunga chu, chilang side hin khu um e. Hiche lang direction hin khu um in, chilang hin khu um pon, ti hi amu man hon. Hiche kol phet, second khat, second ni kol phet jal a chu, hoilam direction hi kaho ahile, hoilam direction a kache ahile, khu kagei thei ding ham ti pa chu ahin kimudoh hon in tin, ajut hon ahile, kimaitho a, ajut hon ahile, khu chu galhung hon e ti chu. Hitobang chan a chu, Shavuot nilhah a, jan khovah keiya lunggil tah a Torah najil a, Torah nasim pa chun, kum lhung keiya hiche khopi sung jutna ding direction a chu nanpui ding ahi ti chu. Rabbi Israel Nazara in. Ale tun, Torah jil kiti hi, keiya di ahipoi, ti thei hilou. Ale, ipi ham keiya di ahipoi nati thei chu. Lengcha nahi lou ahile, leng kahi teitei ding ahi. Leng kahi thei poi nati thei chu. Ahile, Kohen nahi, Kohen a, Kohen chate nahi lou ahile, Kohen kahi thei poi nati thei chu. Ale, mi upa lou chun, mi upa kahi poi ti thei. Ahinla, Juda pasal nahi ta ahile, Torah kajil thei poi. Torah jil ponge ti hi um thei lou ahi ti chu. Torah leng ding hi, Torah a ding hi ahile, mi jouse dinga kikoi, chukit jongle, Torah thim tah hi jing jongle chun, Torah loupi tah, gil tah he, Rabbi loupi tah hi jing jongle chun, nachapa chun Torah ajil lou ahile, Torah hemi hi dih lou ding. Kohen nahi a, cha nanei le nacha chu automatic a Kohen hi jeng. Nachapa apeng masa chu automatic a peng masa hi jeng. Lengchapa chu automatic a lengchang ding hi jeng. Hinla Torah ahung kiti tengle mi jouse chang lou. Mi jousen achanna dia ipi ngai am, jil angai e ti chu. Zohar lekhabu, Parashat Emor, Daf 98 na. Shavuot nilhah a jan ha khovah pa hin ipi asem phat nam itile, example a mounu simla kala, mounu a form ding, mounu kivonna ding von sem pha tabang, khui pha tabang nahi ti chu. Chukit le, Shavuot ni le hin, veleu chun. Shavuot ni le hin, Am Israel te toh Pathen kichen nikho ahi ti chu. Torah apeh nikho chu Pathen toh Am Israel te kichen nikho. Torah chu ipi ham iti ahile ketubah, het, contract sign tin ahi chu. Chujeh a chu Israel, Rabbi Israel Nazara in jong Shavuot Siddur bu ho veleu chun, Mahzor ho veleu chun, 24 ketubot kijih ve ta. Hiche ho sese kisim lha ji chu. Hiche nilhah a hi koi tabang. Kol mi she'osek baTorah. Magen Kol Hashana. Hiche nilhah koitabang Torah sim a, koitabang Torah a kisabui a, Torah sim khovah a, Torah jil khovah a chu, kum lhung kei a, akum lhung kei a kisem phat ahitai ti chu. Magen Avraham in, Orach Chaim, Tzaddik Aleph na, 91 na chu. Hiche nilhah teng le hin, Hasidim te ho hi ipi jeh a hah khovah ahiuvam itile, Sinai mol a, Am Israel ten Torah ana lah ding uva chu, Am Israel te hi ana imu ahi ti chu. Ana imu uvin tin Pathen in amatah in akiphoh thu ahi ti chu. Chujeh a chu, eiho khang a, jan iha khovah nau, Shavuot nilhah jan iha khovah na pau hin, hiche nilhah a, Sinai mol a, Torah kipeh ding nikho a, ina jan imut u, ina kitho lou pau, tikkun bolna dinga kihah khovah ahi ti chu. Magen Avraham in. Aban kit le, Midrash a, Rabbi Yehuda in ipi asei am. Hiche nilhah le hin, jan athip dihset nom e ti chu. Jan athip dihset in, imut jong anom dihset e ti chu. Hiche nilhah teng le hin, thoukang, thousi ti ho jeng jong hi a-eu ngap ji pouve ti chu. Chujeh a jan imut jong nom dihset ji ahi ti chu Rabbi Yehuda in Midrash a chu. Aban kit le Isaiah bung 40 chang 2 na a, Madua bati ve'en ish. Hiche nilhah a kahung in pasal koi a koima amu ding aum pouve ti chu. Hiche chu ipi aseina ham, Isaiah bung 40 chang 2 na kisei chu, Sinai mol a Pathen in Torah ape dinga ahung kumsuh le, koimacha mongmong na umlou. Pasal khat a khat mu